Kumeambilwa Sabatayi nthambi zona chitetezo kuno kwathu Malawi za Malawi Police Service komanso Malawi Defence Force anapita ku Msundwe m'boma la Lilongwe kumeneko amakagwira ntchito zina ndi zina zoonetsetsa kuti chitetezo kuno kwathu Malawi ndi chokhwima. Mapeto ake sapezeka kuti kumene kuja kwamangidwa anthu 14 powaganizira milandu kuti iwowa amasunga mafuta agalimoto opanda chilolezo komanso amagulitsa mowa wa feki. Ndi ena akulankhula kunena kuti nkhani yonseyi si nkhani yokhudzana ndi chitetezo koma ndi nkhani za ndale, chifukwa kuti kwa Msundwe ndi kumene kumachokera achinyamata ambiri komanso anthu ambiri amene amachikonda chipande cha Malawi Congress Party. Ndiye pano ngulu ya Nawambe akuti kumenyedwa kapena kumangidwa kwa anthu amene wa Msundwe sikupangitsa kuti mafuta agalimoto atsike mtengo kuno kwathu ku Malawi. Ngati mafuta atsike chifukwa mumanga wanthu ndi a Malawi ambiri takonzeka kuchapita makofi chifukwa kuti tikufuna kuti zinthu m'malo muno ziziyenda bwino monga kutsitsa kwa mafuta. Lekle modzi pa Manyasa Voice Box tamvera akulu amenewa akamaliza timati musangochoka mwachizolowezi pakupemphani kuti mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Manyasa Voice Box. Pomwe mzika za dziko lino zikupitirira kumana ndi mavuto osiyanasiyana, boma usiku wathawu linatumiza apolisi okwana 300 komanso asilikali 200 a Malawi Defence Force kwa Msundwe usiku wathawu. Malingana ndi anthu okhala ku derali, apolisi ndi asilikaliwa anatchula nyumba za nzika zokhala ku derali ati pofuna kufufuza ngati akusungira zida za nkhondo. Chochititsa manyazi nchakuti palibe ndi chida chimodzi chomwe anachipezako. Pali mphekesera yakuti apolisi ndi asilikaliwa aloweranso kumponera kukachita zomwe anachita kwa Msundwe usiku wapitawu. Iyi ndi njira yomwe boma la DPP lapeza pofuna kuthana ndi chipande cha Malawi Congress Party. Msundwe ndi mponera ndi madera omwe kuli anyamata okonda chipande cha Congress mwatoto moyo zachidziwikire. Anachita zimenezi atamva kuti anyamata ochuluka a chipande cha Malawi Congress anali kunyumba kwa mtsogoleri wawo imwenso ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kukamkuta atamvetsedwa kuti akufuna kummanga. Koma ngati kumenya anyamata kwa Msundwe kungatsitse fetereza, hayi mukamenyenso anyamata kwa Goliath kutcholo, chifukwa kumenekonso fetereza ngokwera. Ngati kumenya anyamata pa mponera kungatsitse mafuta agalimoto, anthu ambiri ngokonzeka kuti mwamenye makofi bola mafuta atsike. Ngati kumanga Lazarus Chakwera kungachititse kuti nyumba zanu inu ya apolisi zayimitsidwa zija ziyambenso kumangidwa, ndiye chitani machawi chifukwa malandu ambiri pa Central Region nga Congress mukathamangitsidwa musowa pokhala.